Moien a wëllkomm bei engem neien Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun neien Pokémon Spiller maache mär mat iech zesummen Let's Play. An wëllkomm bei Folg Nummer 12. Sou, lescht Kéiers, wat musse mer? Reise auf dem Radweg nach Süden. Ok, majo, da profitéiere mer elo mol dovunner. Maache mer hei just de Menü op. Wat? Ah jo, dat ass awer hei am Beutel. Ech wollt nämlech gären d'Verlinkung maache mam Vëlo. Ups. An fir dat musse mer ebe beim Vëlo goen an duerno Auswahl. Registrieren. Voilà, da kënne mer elo beliebeg séi wäit uewen erof, lénks, riets setzen. Ech perséinlech mengen, ech setzen en erof. Dat heescht, elo drécke mer d'Steierkräiz. Ne? Ech huet geduet. Okay. Wéi war dat elo da mat der Verknüpfung? Hm. Ah, ja, okay, ja. Dat stëmmt. Pardon, dee Plus deen huet mech irritéiert. Da musse mer sech Plus drécken a kënne mer fueren. U sech misste mer alles hei jo am Duerf gemaach hunn, sou dass mer mat guddem Gewësse kënnen a Süde fueren, Richtung Süde fueren. Okay. Ah, dem, okay, dem Lucia säi Papp. E Sonderwonner krute mer vun him, well mer 35 Pokémon mëttlerweil gefaangen hunn. A wisou net? Ok, wa mer wëssen wéi mer d'Gäng wiesselen, da komme mer iwwerall hin. Oh, wow. Eisen éischte Kampf géint e Vëlosfuerer a mär selwer hunn och grad Vëloskombi un. Gesäit zwar richteg cool aus. Ähm, ah, nach eng Kéier Tempo. Ah, an d'Chalel ass Level 19. Cool. An den nächste Vëlosfuerer. Voilà, hu mer et dann och besiegt. Oh, et ass vum Vëlo gefall. Dat ass net sou gutt. Ok, an da kënne mer weider erof. Top, eise Pampyro krut grad Level 24. Ok, mir hu souwuel Tempo als Technik och drop. Sou stëmmt dat jo, da muss e jo just B drécken. Ok, ech huelen da mol un, hei wäert et dann, dass mer méi séier sollte sinn. Do wäert dann den Deel kommen, wou mer d'Technik dofir wäerte benotzen. Ah, a mir kruten 3 Stickeren. Cool, dankeschön. Oh hei, puer Bieren erëm. Voilà. An dann, ganz nom Prinzip, hëls der zwou, planz der eng. Ok, an hei niewendrun waren... Ah ok, hei si just Hacken. Na wat. Zack, fort ass de Beemchen. Surprise. Surprise. D'Flammenrenner misste fort sinn, dat ass jo kee Pokémon, also jo. Schonn ëmmer gesäit witzeg aus, gesäit bal esou aus wéi eng Ënnerentwécklung vun engem Scherox, mee ass et awer net. Ok, jo mä effektiv, mir hate jo vun do uewen Items gesinn, Beem gesinn, voilà, hei ass den Item dee mir vun do uewe gesinn haten. Am Vëlo kënne mer keng Items oprapen, ok. Na da musse mer vum Vëlo erofgoen. Hallo? Äh. Ah, voilà. An e Ponyta. Ah top, eise Zubat krut grad Level 20 an probéiert Rapidschutz ze léieren, ma natierlech. Äh, just gutt Fro wat ewech huelen. Horrorbléck kéint eventuell och praktesch ginn. Ah, komm mir tauschen da géint Horrorbléck aus. An hei drun, ah voilà, hei sëtzt se. Fragiabären. Okay. An wéi ëmmer, hëls der 4, setz der, planz der zwou. Na, wat wëll d'Anita? Da fänken eis et da scho mol, wa mer scho geschwächt hunn. Top, domat dann eise Ponita gefaangen. Wat seet de Pokédex dann iwwer Ponita? Okay, okay. Setze mer den PC. Giftstich. Huet bestëmmt Gëftattacken erhéijen oder sou eppes du Genre. Eng Höhl, okay. Bizarre Höhle. Ok, an hei brauche mer dann de Flash, also Blitz, soss gesi mer heibannen näischt. Ech wëll net soen, dass et net géif goen och ouni Blëtz, wuelverstan. Mee natierlech ass et ëmmer besser mat Blëtz, well da gesäit ee wéinstens seng ganz Emgéigend. Ja, da géif ech soen, da maache mer eis erëm ënnerwee erof. Top, Prudox krut direkt Level 20 a probéiert Gifschock z'erléieren. A ma natierlech. Wat war den Ënnerscheed? Ok, ok, dat heescht. Naja, dann huelen ech Giftstarrel ewech. Giftpudder hu mer dann egal wéi nach fir ee Pokémon ze vergëften an déi eng Attack déi mécht verduebelt de Schued bei vergëfte Pokémon. Dat heescht top. Hei ass e Bam wou mer jo kënnen Hunneg drop schmieren. Ëppa. Wieso ass hei Beemchen? Ah, okay, cool, cool. En Huper, äh, en Hyperheiler hei hannert dem Beemche verstoppt. Ähm, da gëtt. Elo awer mol den Trank fir Pampuro hei e bëssen ze heelen. Voilà. Pro 206 Erzlingen. Oh. Oh, Lucia. Oh, wat fir eng Hand soll et sinn? Riets oder lénks? Riets oder lénks? Ah, dat ass ëmmer erëm. Ähm, komm mir huelen einfach mol lénks. Ah. De Kampf van der. Ah, hätt ech gewosst wat si da riets gehat hätt. Oh cool, mir kruten gerad éischter zwee Kaddoen. Ja, an elo kënne mer verstoppten Items egal wou fannen. Ok. Naja, kënne mer dem Lucia Merci soen, eemol fir fir iergendeppes hei. Wou ass et? Ah voilà. Ok, maja, mir hu schonn direkt mol en Item. Nee, dat ass jo soss de Bam, dat ass net dat. Villäit hannert dem Bam. Nee. Äh. Ah, okay, da wäert e bestëmmt hei esou am Eck sinn. Ja. Ja, ja, dat gutt méiglech dat sinn. Ah ja, waart, elo kënne mer probéieren. Duerch de Sécher elo mam Vëlo. Zack, a scho si mer hei uewen. Ok, cool, cool. Dëse Trainer, Wann Pokémon vun Paralyse oder Schlaf betroffen sinn, können sie möglicherweise nicht agieren. Widerfährt dies deinem eigenen Pokémon, kann das in einem Kampf fatale Folgen haben. Versetzt du jedoch das gegnerische Pokémon in Schlaf oder Paralyse, ist das ein großer Vorteil für dich. Jo, kloer. Mee elo wëll ech mer soss sécher sinn, wou mer Begib dich nach Herzhofen, net Pokédex. Ok, ok, dat heescht mir sollen dann elo hei weider goen op Herzhofen. Da war et, mee ech hat gesi Pampyros, ah jo mir haten e geheelt. Jo wisou dann net. Ah top, Luxio Level 22. Kleinstein Level 23 a Chalelos Level 20. Ah, Chalelos probéiert Anti Antikraft ze léieren, okay. Ähm, ech ginn einfach sou mol Lehmschell ewech. Tiptop a Vampyros erreecht grad Level 25. Ja, wéi gesot, geet hei fannen ech geet et zimlech séier fir opzelevelen. Hu mer dann eng Item. Supertrank. Okay, ech hat geduet et kéint een eventuell den Trainer ze evitéieren, awer net evitéiert krut. Léieren ech dat wierklech richteg? Ass dat. Wéi esou d'Musek dovunner, wéi ee vun de Bierger esou. Na komm Albrecht, weis mol wat hues drop. Eng Höhl? Ok, wou féiert déi hin? Kraterberg, ok, maja. Ah, oh, ok, schued, scho fäerdeg. Majo, eise Partner Le Réservoir, 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet Äech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!